Tere päevast, head kolleegid! Läheme siis oma kursuse viimase osa juurde ja ma räägin siis sellest matemaatika tööraamatust, mille ma olen siis koostanud just nimelt 12. klassile ja mille pealkirjaks on valmistu matemaatika riigi eksamiks. Aastad on siin erinevad, on olnud 2020, 2021 ja tuleb ka nüüd 2022. Seda 2021 raamatut on veel saada praegu ja ta võrreldes siis 2022-ga muidugi on odavam sellepärast, et ta on eelmise aasta raamat. Tõsi, erinevust väga palju pole, mõned ülesanded on välja vahetatud, mitte eriti palju, on parandatud trükivigu, mis on leitud ja on lisatud siis 2021 aasta riigeksami ülesanded. Aga see on hea raamat minu meelest sellepärast, et siin selle raamatu abil saab õpilane ise õppida, et ei pea mitte õpetaja alati näpuga rida ajama, eks ole, või siis ette näitama, aga see sõltub muidugi õpilasest, et mõne õpilasega võid sa ka ette näidata ja ta ikka midagi ei tee. Aga alustame siis algusest, et mis siin selles raamatus siis on, et miks ma seda julgen soovitada. No, lähen liigun siit lehekülgede kaupa. Et kõigepealt loomulikult, eks ole siin, no see tiitelleht ei ole isenest huvitav, et see pakub mingisugust erilist pinget ja siin ma ei peata. Aga vaatame sisukorda, vaste ehk sisukord siis. Mida tasub teada ja riigi eksami kohta? Et see teadmine võiks siis lapsel olla. Nõuded lahenduste vormistamisele. No need nõuded on enam vähem kõikide lõpetajatele ühesugused, mõni võib olla kusagil midagi tahab teistmoodi, noh näiteks, mis erisused võivad olla, on näiteks, et kui on liigmurruline vastus, et kas liigmurrulise vastuse peab teisendama siis segaarvuks või ei pea, ja minu vastus loomulikult on, et ei pea, aga mõni õpetaja seda ilmselt ei tahab, no olgu siis nii, eks ole, et siin mina nagu diskussiooni tekitad, teeme siis iga üks samamoodi. Nüüd näidis lahendused, vaat sinna me jõuame. Siis tulevad riigeksamite ülesanded 2015 kuni 2020 ja siis tulevad küsimused ja ülesanded riigeksamiks valmistumisel ja teemad. Teemad on siis millised? Arvu, hulgad ja avaldised, võrrandid ja võrrandisüsteemid, tekst ülesanded. No need on nende võrrandi ja võrrandisüsteemide kohta. Eraldi on protsent ülesanded, võrratused ja võrratusesüsteemid, trigonomeetria, joone võrrand. Nii et näete, siit ta jookseb tegelikult nagu 10. klassi järgi. Nüüd, aga natuke kerin üles poole, funktsiooni uurimine ilma tuletiseta, eksponent ja logaritm funktsioon, vastavad võrrandid ja võrratused. Täpselt jällegi nüüd on 11. klass. Jada piirväärtus, funktsiooni piirväärtus, funktsiooni tuletis, selle rakendused, näete, 12. või 11. klass. Nii, integraal. Nüüd tõenäosuse ma olen tõstnud siin ja statistika olen tõstnud siin lõpupoole, et tegelikult on see ju 11. klassi teema. Aga no lasta siin raamatus võib olla ta ükskõik kus kohal. Edasi planimeetri elementid, stereomeetria ja ülesanded siis iseseisvaks harjutamiseks. Nii et selline on selle raamatu sisu siis. Ja nüüd ma näitaks siis kõigepealt, no siin on juhend siis tööraamatu kasutajale. Siin on kahte värvi ülesandeid või numbrid on erinevad. On punased ja mustad. Mustad on nagu kõigile ja punast värvi siis on sellised, mis on mõeldud siis laia matemaatika eksami tegijatele. Tõsi, siin me mõnikord võime ka vaielda selle üle, et noh, et võib-olla mõni musta värvi ülesanne või musta numbriga ülesanne on natukene raske kitsa matemaatika jaoks, et noh, see on rohkem selline tunnetuse küsimus, nii et ma väga niimoodi sellest nii väga kinni ei hoia, noh, et kui teegi ütleb, et musta numbriga ülesanne on kitsale matemaatikale raske ja ma ei lahenda seda, siis võibki niimoodi teha. Nii. Siin nüüd näete
on siis kirjas kõik need asjad, mida õpilane peab teadma siis eksamitöö vormistamise kohta ja mida ta võib kasutada seal, mida ta ei või. Nii et need on tegelikult ju võetud kõik siit nendest varasematest juhenditest, nii et ega seda ei ole mina ise siin välja mõelnud. Aga lihtsalt hea on, kui õpilane neid asju teab enne eksamit juba eelnevalt, et siis, noh, ma olen ikka seda rääkinud juba neile seal ka 10. ja 11. klassis ja eriti 12. klassis, eks ole, noh, kui osad ju tahavad, kui kontrolltööd ka teevad, tahavad ju teha mustandit, eks ole, ja siis umbes niimoodi. Või siis on hirmu, suur hirm on, et kui ma nüüd tõmban mingisuguse tehte maha ja kirjutan uuesti, et siis äkki õpetaja võtab hinnet alla. Et noh, ma ei tea, kas siis mõnes koolis on sellised asjad, et loomulikult see on lubamatu, aga igal juhul peab väga hoolikalt jälgima näiteks seda, et see 12. klass ei kasutaks korrektori. Noh, mina nimetan seda valgeks lögaks, et selline rumal komme on neil kusagilt sealt altklassidest või sealt noorematest klassidest tulnud kaasa, et kui läheb midagi valesti, et siis tuleb selle valgendajaga üle käia ja pärast muidugi see viik, kui seda vastu päikest näiteks vaadata, siis ta näeb ikka piisavalt rõve välja ka. Nüüd, mida ma ei maininud, on see, et gümnaasiumi klassides ma kasutan ainult A4 formaadis kaustike ja põhjus on väga lihtne. Esiteks me teeme üsna palju jooniseid. Joonis peab olema piisavalt suur. No, ega need lapsed tahavad ju teha hästi pisikesed joonised, eriti mis puudutab ruumikujundeid näiteks. Ja siis nad ei näe selle joonise pealt mitte ühtegi seost. Nad ei näe seda, kuhu see kõrgus võib langeda. Nad ei näe täis nurki ja noh, põhimõtteliselt ei näe nad sealt mitte midagi. Nii et jooniste tegemist peab ka 12. klassiga eraldi harjutama. Just nimelt harilik viiats, joon laud, sirkel ja sellised asjad. Ja loomulikult ma olen alati soovitanud, et näiteks eriti need, kes teevad kitsaeksami ülesandeid eksamil, et võtke ka mall kaasa. Et mõnikord võib-olla on vaja kusagil mõnda nurka mõõta, et arvutate ära, aga mõõdate malliga üle ja vaatate, kas teie tulemus langeb kokku sellega, mis te siis arvuliselt saite. Nii et need on need üldised sellised nõuded, aga need peavad olema õpilasel ammu selged nii, et ühesõnaga, et seda enam siin 2 päeva enne eksamit rääkima ei hakka. Nii. Ja panin ka näete sellise lause siia, et kui nüüd tekis mingisuguse küsimusi, et siis tuleb need esitada oma matemaatika õpetajale ja mina küll väga loodan, et te oskate kõikidele küsimustele vastata, eks ole, mis on seotud eksamiga, sest et te olete, teie õpilased on need eksamid teinud ju, noh, võiks juba öelda, et aasta kümneid, eks ole, nii et järelikult siis peaks asi olema igatpidi sööga paika loksunud. Nüüd siin on veel vormistamise kohta, et kuidas vormistada lahendust, et ma väga pikalt siin nüüd ei peatu, aga just nimelt, et siin õpilane loeb selle jutu läbi ja saab siis natukene siit nagu abi nüüd, eks ole, et ta siis vaatab ära, et mida tuleb teha ja mida ei tule teha. Ja selline soovitus ka, eks ole, siis ikkagi, et noh, et õpilane lahendaks eksami vihikust ära siis kõigepealt need ülesanded, mida ta kõige paremini oskab teha ja jätab siis need kõige vastikumad ülesanded lõppu, et mitte ei pea lahendama ta siis selles järjekorras neid ülesanded, nagu nad seal vihikus on kirjas, et ta muidu takertub ühe ülesande taha ja sinna ta jääbki. Ja mida ma olen ka rääkinud ja mida ma kindlasti soovitan ka 12. klassis eriti rääkida, et mustandi tegemine eriti eksami esimeses osas, et mustandi tuleb teha nii minimaalselt kui vähegi võimalik, sest et seal eksami aega on 2 tundi ja noh, te teate ju väga hästi, et mustandi pealt ju mitte midagi, mustandi jääb ju kooli ja arvesse sealt mitte midagi ei lähe, nii et õpilane võib-olla isegi ekslikult arvab, et mustand läheb veel tööga kaasa ja siis vaadatakse mustandi pealt, et kui ta ei jõudnud ümber kirjutada näiteks. Ja kogu aeg ma rõhutan seda siis, et ühesõnaga arvestage, et mustandis teete ainult visandeid, ainult
mingisuguseid vajalikke arvutusi, aga mitte mingil juhul ei hakka seal tegema täielikku mustandit ja siis hakkad ümber kirjutama, no, et siis on lõpeb see asi fiaskoga, et lihtsalt ei jõua valmis. Nii, ja nüüd näidis lahendused. Vaat siin on nüüd selline lugu, et praktiliselt kõikide teemate kohta on ülesanne ja on ülesande lahendus. Ja see on minu enda kirjutatud siia. Ja siin on kommentaarid juures. Nii et need lahendused tihti peal on sellised, et nad võiksid olla natuke nagu paremad. Aga nad on meelega sellised tehtud. Et ühesõnaga, eks ole, et kui näiteks siin on ka selline kommentaar, et kui olete harjunud kirjutama laiendajad, siis pange need laiendajad. Et õpilane teeks eksamit töös täpselt nii, nagu ta on teinud seda tavaolukorras. Et ta ei teeks sedagi teistmoodi. Et ja ei peagi nõudma teistmoodi. Ja täiend, siis sellised täiendavad märkused on veel siia kirjutatud, vaat siia lahtrisse. Praegu, noh, siin ei näe nüüd lugeda praegu küll, eks ole, aga õpilane, kui selle vihiku saab, siis ta näeb. Ja mida ma alati rõhutan, on see, et iga ülesanne alati lõpeb vastusega. Ega nad neid vastused ei taha kirjutada. Muidugi sobib ka see variant, et kui õpilane nüüd ülesand on ära lahendanud ja ta markeerib selle vastuse, ehk tõmbab siia alla kaks joont. Et kui on ühe osaline ülesanne, nagu siin hetkel oli, et lihtsustage avaldis ja rohkem midagi tegema ei pea, no siis on markeerib ära ja asi korras, eks ole. Et selle eest nüüd, noh, tihti lapsed küsivad, aga kui ma vastust ei kirjuta, et kas mul võetakse punkt ära? No ma küll saan aru, et ei võeta sellepärast, et juhul kui on vastus selgesti eristatav muust tekstist, eks ole, et noh, miks peaks punkt ära võtma? Et see oleks ju tobe. Tõsi, selle aastal juhtus ühe minu õpilasega küll niimoodi, et tema sai oma 70 plus punkti kätte ja siis ma palusin, et sa saadaks mulle selle töö, sest õpilased saavad ju PDF kujul tellida endale ju oma eksami töö, nad saavad vaadata. Ja siis ma õudusega avastasin, et kahe ülesande puhul olid parandajad ikka väga puusse pannud. Esimese ülesande puhul oli õpilane kõik õigesti teinud, aga üks parandaja tahtis lausa kaks punkti ära võtta ja siis teine parandaja lõpuks leebus, võttis ühe punkti ära. Aga me appelleerisime ja me saime ka selle ühe punkti tagasi. Ja täpselt sama juhtus siis selle logaritme eksponent võrrandi ülesandega, kus õpilane tegi kaks korda ühe sama vea, no, mis on sisuliselt tegelikult üks viga. Ja parandaja leidis kohe, et tuleb kohe võtta ikka punkte kohe metsikult maha. No ka need punktid me saime tagasi. Nii et mul on selline soovitus teile, et kui te saate teada õpilaste eksami tulemused ja teil on mingisugune õrn kahtlus, et see võib olla mitte õige. Või õigemine küll parem oleks isegi see, kui kõik õpilased tellivad oma eksamitööst PDF-faili ja näiteks saadavad teile. See on lisatöö muidugi ja noh, kui te teateks ole, et õpilane andis ära tühja eksami vihiku, no siis ei ole seal midagi vaadata, eks ole, et siis on nagu asi selge, aga mõne tublima lapse korral, eks ole, võib juhtuda selline asi, et satub sellise parandaja otsa, kes siis teeb väga kummalisi käike. Nii, aga see selleks. No võt, nüüd näete, teine ülesanne. Lihtsustame avaldise, no päris selline vastik avaldis ja arvutame selle väärtuse, kui x on. Ja nüüd on loomulikult siis siin see lahendus käik niimoodi kirjas ja mina olen oma õpilastel ikka soovitanud, et teeme sellised ülesanded juppideks. Ja miks ma seda praegu üldse seda raamatut nagu näitan? Vaat see ongi võib-olla nüüd see aukude lappimise koht, et kui õpilased saavad need raamatud kätte talvel, nad saavad hakata ise uurima ja nad saavad hakata ise vaatama neid teemasid, mida nad võib-olla halvemini oskavad. Ja kui ta uurib seda ülesande lahendust ja kui te olete teinud idee poolest samamoodi, no siis polegi ju mingi küsimust, eks ole, et siis saame need augud enne siin eksamit ilusast ära lapitud, sest et ma ütlen veel kord seda, et
seda raamatut kasutama hakata seal alates võib-olla aprillikuust on lootusetult hilja. Et siis me ei jõua enam. Nii et nii kui õpilane raamatu kätte saab, tuleks peaks andma talle siis ülesande, et uurida selle või selle, selle või kolmanda ülesande lahendust. Siin on nüüd kõik need lahendused selgitustega. Ja ka õpilastele tuleb siis just nimelt seda rääkida, et eksamil peavad olema ülesannete lahendused kommenteeritud. Mis ei tähenda muidugi seda, et matemaatika ülesanne muutub nüüd novelliks. Ja nad hakkavad siis kirjutama niimoodi, et näiteks, et kirjutab siia lause lõppu, kuhugi ma ei tea, siin praegu seda momenti küll ei ole, aga viin iksi teisele poole, kirjutab sõnadega ja siis uue rea alguses kirjutab viisingi ja paneb hüüumärgi ka veel. Et ei tohi olla need eksamitööd üle kommenteeritud. Tähendab, eksamitöö peab olema täpselt selline, et kui õpilane või see parandaja teda vaatab, siis kõik sammud on loogilised ja õpilane ei ole jätnud midagi tegemata. Nüüd, mida oleks võinud siin siis eks ole teha, et kui siin oli see tekst niimoodi, et oleks võinud siia peale märkida siis Rooma numbritega, eks ole, et noh, 1, 2 ja 3. Ma kindlasti soovida Rooma numbritega, mitte araabia numbritega. Põhjus on väga lihtne, et kui ma kirjutan araabia numbritega, siis mingi koha peal võib õpilane selle arvu või numbri lugeda astmeks. On sellised asju juhtunud. Nii et ülesande näete, pikema ülesande teeme tükkideks, lahendame ära, et tükid, ühendame tükid kokku, näete, ja kolmanda tehte tulemus annab siis meil selle avaldise siis lihtsustatud kujul, nii et x plus 1 jagatud x plus 5. Ja nüüd arvutab selle avaldise väärtuse ja näete, siia ma mingisugused lauseid ei kirjuta. Kirjutasin number 1 ja number 2. Peaks olema väga aru saada parandaja jaoks. Näete, lihtsustame avaldise, lihtsustasin, arvutame väärtuse, arvutasin ja paningi niimoodi kirja. Võib ka kirjutada, et see esialgne avaldis lihtsustatud kujul on see ja väärtus juhul kui x võrdub, noh, mis seal oli, eks ole, on 5,20 ühendikku. Aga see lause on selline kohmakas ja mina seda küll ei soovita. Et siis hakkab see laps siin võib-olla veel eksima ka nende avaldiste kirjutamisel. Et las saab, pigem paneb siis avaldise lihtsustatud kujukirja, eks ole, ja paneb vastuse, selle arvulise vastuse. Millele tasub tähelepanu pöörata, on kindlasti see, ma olen tähele pannud, et ruutjuure märki tihti peale ei viitsita lõpuni kirjutada. Ja pannakse, tehakse ruutjuure asemel mingi konks ja see avaldis ise jääb ruutjuure alt välja. Vaat, seda võib siin küll veaks lugeda siis. Eks ole, sellepärast, et kui ikka viis ruutjuure all ei ole, siis ei ole ju ruutjuure all 4. Ja on selge, et eks ole, siin on, noh, ütleme niimoodi, kui parandaja on hea tahtlik, siis ta ei hakka kiusama, aga tegelikult on see selline suur lohakus. Teine koht on taandamine. Taandamisel tuleb ühed kirjutada, sest taandamine ei ole mitte maha tõmbamine ka sodimine, vaid taandamine on jagamine. Ja kindlasti ei tohi teha sellised asju, et kui siin oleks korrutamise märk näiteks, et kindlasti ärge seda läbi laske, et ta tõmbab siit x plus 5 maha ja siit tõmbab x plus 5 maha. Et see ei ole taandamine, sest taandamine on ühe ja sama murru lugeja ja nimetaja jagamine ühe ja sama nullist erineva arvuga või avaldisega. Aga kui ta võtab ühest murrust ühe tüki ja teisest teise, ega ta saab ju õige vastuse kätte, aga ta ei taanda. Nii et see ei ole nagu taandamine siis. Ja kui me nüüd vaatame siin edasi, et siis tuleb avaldise lihtsustamine. Noh, siin on juba siis astmed, eks ole. Jällegi kommentaarid juures. Et kui nüüd õpilane ajab siin näpuga rida, no siis ta peaks aru saama. Ja kui ei saa, siis ma väga loodan, et teie aitate ka. Näete, siin ma kirjutasin, et antud avaldis on lihtsustatud kujul võrdne arvuga 8. See tähendab seda, et ta ei sõltu x-ist. Ja noh, võibki niimoodi küsida,
nii võrrand , võrrandid , võrratused , võrratuste süsteemid , siin on natukene seda juttu räägitud ja mina lahendan murdvõrrandit sellisel viisil , et ma ei too neid liikmeid üle . see on selline üldine soovitus , et toome kõik liikmed üle ühele poole ja siis kasutame murru nulliga võrdumise tingimust . see ei ole alati mõistlik ja see teeb selle elu võib-olla isegi mõnikord keeruliseks . täiesti julmalt võib korrutada X miinus kolm X pluss kolmega , aga siia peab olema siis juurde kirjutatud , et ma korrutan selle avaldisega , aga X ei võrdu kolmega ja X ei võrdu miinus kolmega . vot need piirangud tuleb juurde kirjutada . nii et mina soovitan niimoodi lahendada , aga kui te olete oma lastele õpetanud teistmoodi ja mis murdvõrrandi puhul veel tuleb kindlasti ära teha , on lahendi kontroll . see tähendab seda , et näete , siin õpilane kirjutab kohe ära , ta ei tee eraldi kontrolli . ta sai lahendiks kolme , aga ta näeb , et X kolm olla ei tohi . järelikult on tegemist võõrlahendiga ja kirjutab siia X on miinus üks kuuendik . selline lahendamise meetod tegelikult tähendab seda , et me selle vasakpoolse ja parempoolse avaldise määramispiirkonna leiame ära ehk leiame need X-id , mille korral siis on võimalik selle avaldise väärtust arvutada ja välistame need , mille korral ei ole . ja need , mille korral ei ole , on siis miinus kolm ja pluss kolm . aga panin siia kommentaari juurde , et kui õpilane ei ole niimoodi lahendanud , kui ta on lahendanud niimoodi , et ta toob üle , las ta teeb siis täpselt ikka nii , nagu te olete õpetanud , et mina nagu seda küll ei taotle mitte kuidagi , et peaks tegema nii , nagu mina neid olen ette teinud , vaid ikka nii , nagu õpilane on harjunud . noh , ja näete , eksponent ja logaritmvõrrandi kohta näide . eksponentvõrrand õpilane lahendas ära ja teeb ka siin kõrval kohe kontrolli . ja näete , vasakpool on null , eks ole , parem pool on null ja vasak ja parem pool on null , kontroll tuli välja ja näete , asi korras ja siin markeeris ära vastuse , X on miinus kolm ja pool . nii rohkem ei midagi . logaritmvõrrandi puhul vaadake , mis ma siin tegin , tegin sellise asja , et panin põhjenduse . näete , et kuna logaritmide summa on võrdne logaritmiga korrutisest , tõsi , ma kirjutan neid piiranguid siia juurde , siis näete , selle põhjal me võime siit selle parempoolse osa niimoodi kirjutada . ja siit saame siis järeldada , eks ole , et X-i ruut on võrdne kaks X-i pluss kaheksaga , no ta lahendab ära ja teeb loomulikult ja logaritmvõrrandite puhul kindlasti öelge õpilastele , et nad teeksid lahendi kontrolli , sest seal juhtub igasuguseid hulle asju . no sellise võrrandiga muidugi mõni õpilane teeb ka niimoodi , et toob selle kahe , selle X-i ruudu kahe siia logaritmi ette , eks ole , saab kaks logaritmi X-i ja siis on ta hädas , sest ta ei taipa enam midagi edasi teha . nii et noh , mõnikord võib kõik õigesti teha , aga asi läheb käest ära . ja muidugi veel hullem on siis see lugu , eks ole , kui mõni õpilane arvab , et logaritm X pluss neljast on logaritm X pluss logaritm neljast . alati leidub selliseid ka  ja üldine minu soovitus on selline , et selliseid vigu mitte näidata . et noh , et kui me ütleme õpilasele , et ära tee nii , siis uskuge mind , tekib see kontraefekt . leidub paar kangelast , kes just nimelt nii teevadki ja siis pärast talle ei jäänud meelde , et õpetaja ütles , et ära tee nii . sest talle jäi meelde kaks viimast sõna , tee nii . no ja siis on pärast paksu pahandust palju , eks ole , siis mõni selline karmim lapsevanem tuleb , ütleb , et mida see õpetaja räägib ja ta ütles , et tee nii ja siis loeb hooleks . et vigu tahvli peale näidata sellisel viisil ei ole eriti hea . küll aga kui õpilane teeb selle vea loomulikult kontrolltöös või tunnikontrollis , siis see vigu tuleb ära parandada ja tuleb juurde kirjutada siis õige siis käik , eks ole , et mida ta oleks pidanud siis tegema  nii et see on minu soovitus . ma algaja õpetajana ikka kippusin ka neid kõiki totrusi näitama , et noh , et ärge seda tehke . aga siis ma sain üsna kiiresti aru ,
et siis nii hakataksegi tegema. Nii, nüüd ühe juurvõrrandi lahendamise kohta näide. Ütlen kohe, et juurvõrrandi lahendamise oskus peab õpilastel olema olemas. Neid on, seda on vaja läinud no, vähemalt ühe riigieksami ülesande lahendamisel. Aga see loogika peab tal olema olemas, et kuidas toimida siis, kui on üks ruut juur, kuidas toimida siis, kui on kaks ruut juurt ja mida teha siis, kui on näiteks kolm ruut juurt. Noh, kuupjuurega võib-olla, et me ei hakka siin eksamiks ettevalmistamise perioodil tegelema. No kui on üks kuupjuur näiteks ja on arv, et noh, siis on selge, et võtame mõlemad poolt kuupi. Aga muidu nagu ei ole nagu eriti nagu vist noh, mõtet üle pingutada. Nii, ja nüüd kui me vaatame need näited siit kohe edasi, näete, võrran, see on üks eksam ülesanne. Tuleb lahendada võrratuse süsteem. Ja õpilane see kirjutab juurde kommentaariks, et lahendan mõlemad süsteemis olevad võrratused eraldi, leian lahendi hulgad ja süsteemi lahendiks on lahendi hulkade ühisosa. Väga selge parandajale on ette öeld, täpselt öeldud, mida see õpilane mõtles, mida ta tegi, eks ole, et siis ei saa hakata siin kuidagi norima. Et mina olen nagu seda öelnud õpilastele, et kommentaar peab olema selline, mis teid aitab, mis aitab selgitada ülesande lahenduskäiku, aga et seal ei tohi kirjutada, et mida ma teen, vaid tuleb kirjutada, miks ma teen, eks ole. Et siin on nagu selgitatud ära, eks ole, et leian need lahendi hulgad ja leian selle ühisosa. Nii, ja siis ma saangi, eks ole, siis selle võrratuse süsteemi lahendi hulga kätte. Pärast siis no, noppin välja need täisarvulised lahendid. Õpilane lahendab ära. Selle ülesandega muidugi oli see kurioosum, et see oli, kui ma eksi kitsa matemaatika ülesanne, et osad õpilased seda absoluutväärtust ei pidanud absoluutväärtuseks, vaid arvasid, et need on imelikult kirjutatud sulud. Ja siis nad lahendasid muidugi, noh, siis läks asi käest ära seal, nad lahendasid selle ülesande valesti. Et sellised asjad tuleb siis üle korrata igaks juhuks. Noh, siin on nüüd see lahenduskäik ära näidatud. Näete, lahendi hulgad on märgitud joonisele ja selle siin on tegemist pool lõiguga ja siit ta nüüd loeb välja siis need täisarvud, nii et paneb vastuse, näete, täisarvulised lahendid on siis sellised. Siin on veel üks logarit võrrandi kohta, üks lahenduse näide. Nii et nad ei ole sellise, noh, nad on osalt ka siin läbi segi, aga ma olen valinud sellised ülesanded, mis ikkagi üksteisest erinevad ja õpilane näete, on siin ikkagi need valemid kirja pannud. Ühesõnaga, et muidu ju tekib küsimus, aga kust sa selle võtsid? Et mille põhjal sa sellise võrduse kirjutad? Et kui ta on nüüd valemid ja kirjuta, ja kirjutab kohe siia sellise rea, noh, siis tekib küsimus, eks ole, võib tekida küsimus. Kõik on ju õige muidugi. Aga, et mille põhjal, et põhjendust nagu ei ole. Et sellepärast ma soovitan, et sellise pahatahtliku parandaja käest pääseda, siis panna need kaks valemit siia kirja ja siis on asi korras. Ja näete, tehakse kontroll. Selle kontrolliga on ka nüüd niimoodi, et siin tekis isegi vaidlus sel teemal, et kas logarit võrrandi puhul peab tegema kontrolli, sest ülesande tekstis ju ei olnud öeldud. Tegelikult peab, see on obligatoorne, sest et võivad tekida ju võrlahendid, eks ole. Aga see apellatsiooni komisjon, kes vaatas üle siin minu õpilase töö, noh, loomulikult oli see kontroll tehtud ja kuna tal oli viga, siis õpilane kirjutaski, et vasak pool ei võrdu parema poolega, ja kirjutas juurde, et järelikult olen ma lahendamisel teinud vea. Mis minu arvates on, näitab väga hästi, on väga hea, et õpilane sai aru, aga ta on lihtsalt enam aega jätkunud selle vea üles leidmiseks. Kuna ta lihtsalt oli valem, oli valesti kuidagi nagu meelde jäänud ja ta kasutas kaks korda ühte sama siis nii-öelda vale valemit. Ja ta on sellel, muidugi tal midagi sealt välja siis ei tulnud. Aga isenesest see, et õpilane sai aru, et tal on tegelikult valesti, et ta peaks hakkama kusagilt alguses peale otsima seda eksimise kohta. Noh, seda aega tal jah kahjuks ei jäänud. Nii et ühesõnaga see kontroll on nagu vajalik.
Nüüd tekstülesanded. Tekstülesannete puhul mina olen alati soovitanud nii palju kui vähegi võimalik. Kirjutame, paneme andmed tabelisse. Näete, mina panin, tegin siia. Suund, tee pikkus ja ühiku kirjutan siia üles. Aeg, kiirus, kilomeeter tundides. Nüüd mõnikord see, siin on väga kahtlane soovitus. Et otstarbekam on tähistada X-iga siis see, mida otsitakse. Ausalt öeldes, selle ülesande korral tegelikult ei ole. Et tihti peale on niimoodi tõesti, et ma tähistan X-iga selle suuruse, mida otsitakse. Aga kui te nüüd vaatate, näete, seda ülesande lahenduskäiku, et ma kasutan siin seost, tee pikkus on kiiruse aja korrutis, no üldiselt seda valemit enamus õpilastest teavad. Siis on siin väike selgitus ja näete. Ja nüüd vaadake. Tihti juhtub selline asi. No mitte nüüd väga paljudel. Need, kes annavad ära tühja eksamühiku, neil ei juhtu midagi. Aga need, kes näiteks lahendavad ülesannet ja siis ta poole pealt avastab õudusega, et ta midagi oluliselt valesti teinud, siis ta tõmbab ühe joone siia peale, mitte ei sodi ära. No ma olen öelnud ka, et mõni tahab siis hirmsasti ära sodida kõik selle, et siit mitte midagi nagu välja ei paista. Ma ütlesin, kuulge, ärge seda õudus kunagi tehke. Tõmmake lihtsalt joon peale ja ei pea kirjutama, et vale. Ja no sellisel juhul on selge, et tal see lahendus käik enam sellele lehele ära ei mahu. Ja siin näete ongi, et lahendus jätkub lisalehel. Tuleb kirjutada. Seda peab õpilasele kindlasti selgitama. Ja nüüd see lisaleht on seal eksami vihiku viimane leht. Ja siin ta kirjutab ülesande number X. No see tähendab seda, et see ülesande, mis seal oli, lahenduse järg. Nii. Ja nüüd näete. Ja mida peab tekst ülesande puhul lastele ikka seletama? Tuleb teha sisuline kontroll teksti järgi. Mitte ei kontrolli siis võrrandi järgi, sest võrrand võib olla juba alguses peale pambusesse pandud, et sellega see võrrand ei üldse selle tekstiga kokku ei lähe ja tal tuleb kõik kenasti välja. Ta saabki, et vanaema sõitis jalgrattaga kiirusega 122 km tunnis ja ta täitsa rahulikult kirjutab selle siia vastusesse, mis siis, et see tekstiga kokku ei lähe. Või õues mängis 3,5 last. No, ma ei tea, kelle oma see pool oli, aga selliseid vastuseid on ennegi siin eksamitöödes võib-olla või kontrolltöödes tulnud. Nii et kirjutab, näete, siia täislausega vastuse tekst ülesande juurde. Nii. Siin üks oli see rasva sisalduse ja piima ülesanne. Seda ma hakkasin pikalt näitama, et lapsed vaatavad seda ise. Et kuidas ma seda siin tegin, eks ole? Noh, seda võib teha jälle mitut moodi. Nii. Nüüd sirge võrrandid, näete, et on antud punktid sirge risti sirgega ja punkt asub y-teljel ja see on eksam ülesanne ja koostada parabooli võrrand. Nii, nüüd kaks asja, mida ma kindlasti laia matemaatika puhul eeldan, on see, et õpilane oskab koostada parabooli võrrandit kolme punkti järgi. Seal tuleb lahendada võrrandisüsteem kolme võrrandi ja kolme tundmatuga. No, kas siis lahendab determinantidega või lahendab ta siis seal kuidagi asendusvõttega, vahet ei ole. Aga see, seda tüüpi ülesanne, et parabooli võrrandi koostamine kolme punkti järgi. Ma kogu aeg kõikide 12. klassidega olen seda harjutanud ja seda on aeg-ajalt vaja ka läinud. Ja teine, mida ma ei maininud 12. klassi juures, on ringjoone võrrand kolme punktiga. Vaat need on need kaks asja, mida nad kindlasti peavad oskama teha, et seda võib tarvis minna. Nii, selle lahenduse kommenteerimise juures ma siin jällegi ei, no mis ma siin ikka kommenteerin, eks ole, kõigile teile tuttav asi on ära lahendatud ja näete, parabooli võrrand on kätte saadud. Mõningatel juhtudel, kui need punktid on hästi antud, no siis saab ka kahe võrrandiga hakkama. Nii, nüüd funktsiooni uurimise ülesanne, 11. klassi teema. Las uurivad sise siit. Ja vaadake terminid. Ekstreemum kohad, ekstreemumid, ekstreemum punktid. Õpilased peavad nendel terminitel vahet tegema.
nad kipuvad kõik need sassi ajama. Nende jaoks on ekstreemum koht ja ekstreemum peaaegu sama asi. Aga see koht tähendab X-i väärtust, ekstreemum Y-i väärtust ja ekstreemum punkt tähendab tasandi punkti. Nii, kahanemise kasvamisvahemike juures tuleb rõhutada seda, et need kirjutatakse kõik eraldi, et neid ühendi märgiga kokku ei kirjutata. Nüüd ekstreemum koha liigi määramisel on võimalik kaks varianti. Mina kasutan esimest tuletist ja teen skitseerin tuletise graafiku. Skitseerin, teen abioonise. Mõni õpetaja kasutab ekstreemum koha liigi määramisel teist tuletist. Ja ütlen jälle täpselt niimoodi nagu ennegi. Tehke nii, nagu te olete kogu aeg teinud. Mitte midagi teistmoodi ei pea tegema. Et ei pea tegema nii, nagu Allar Veelman siin ette kirjutanud. Nii. Ja nüüd näete, skitseerisin tuletise graafiku ja miinimum koht on null, sest vaadake, kahanemine läheb üle kasvamiseks. Ja ma olen siis lausa siin ette skitseerinud mõnikord ka niimoodi, et saab siis teha sellise asja, teeme joonise, vaatame, teeme sellise joonise. Näete, et kahaneb ja hakkab kasvama, et mis siin siis all juhtub, et on siin maksimum või miinimum koht. No selge, et miinimum, eks ole. Aga siia selgitusse paneb, et kuna kahanemine läheb üle kasvamiseks, no olen lastele küll öelnud, et kirjutage siis sõnadega, et see on nüüd laisa õpilase selline kirjapilt siin. Ja? Ja näete, kaks kahanemise vahemikku on miinus lõpmatus nullini, kahest lõpmatuseni. Need õpetajad, kes kasutavad nüüd kandilisi sulgusid, eks ole, siis peavad alati vaatama, et siin, need otsmised punktid on välja arvatud, eks ole, et siin tulevad ikkagi need ümarad sulud. Ja joone puutuja võrrand. No ja see joone puutuja võrrand leitakse siin ära ilusasti, leitakse punkti B koordinaadid ja see oli riigeksam ülesanne, et midagi siin sellist väga põnevat ei olnud. Null kohad, graafiku hari punkt. See peaks olema, kui ma eksi kitsa matemaatika ülesanne ja loomulikult, et kui ta arvutab null kohad, siis ta paneb kirja, et lahendan võrrandi. Hari punkti, ta võib null kohtade kaudu leida. Null kohad liidab kokku, jagab kahega, saab hari punkti x koordinaadi. Kindlasti soovitan 12. klassil näidata ka hari punkti leidmis sel juhul, kui null kohad puuduvad. Siis ei saa ju null kohtade kaudu leida, eks ole. Et see valem, et hari punkti x koordinaat, ehk siis abscis, sõna abscis peab olema ka õpilasel teada, on miinus B jagatud kahe A-ga. Et seda valemit võib tal tarvis minna juhul, kui tal null kohti ei ole. Tõsi, siin on veel kolmas võimalus olemas, aga seda ma ei hakka praegu siin selgitama, et see ajab asja veel keerulisemaks. Nii, ja näete, siin on siis ära lahendatud ja nüüd on näete, siin on ekslikult kirjutatud, eks ole, kaks, see on maha tõmmatud ja tema asemel on kirjutatud null ja mitte keegi ei saa öelda, et siin mingil põhjusel võiks nüüd selle nii-öelda sodimise eest punkti maha võtta. Mitte mingil juhul, eks ole. Aru saadavalt on kaks maha tõmmatud ja null on asemele kirjutatud. Nii et sellistele asjadele peab siis nagu tähelepanu pöörama. Edasi siin on miinimum punkt, just nimelt punkt. Näete, ja see on nüüd laia matemaatika ülesanne, siin oli teine osa, olid leida funktsiooni tuletis ja lahendage võrratus. No nii, kaheosaline ülesanne, eks ole, ja õpilane siin näete kirjutas juurde, et ekstreemum koha liigi määr on abijooniselt, mitte ei ütle graafikult, sest see solge siin, mis on. See muidugi mingil määral graafikut ei meenuta, eks ole, vaid see on ikkagi abijoonis. Nii, aga selle abijoonis abil me leiame kasvamise ja kahanemise vahemikud ja saame määrata siis ekstreemum koha liigid. Ja kuna küsiti punkti, siis punktil on alati kaks koordinaati. Nüüd tihti peale need Y-i väärtused tulevad sellised piisavalt vastikud. Ja siis osadel õpilastel on ju need kalkulaatorid, millel on see ABC ehk murru klahv peal täiesti olemas, eks ole.
ja ta saab need tehted teha seal kalkulaatoriga. Osadel on ka see olemas, aga seal peab siis väga tähelepanelikult vaatama, et see vastus ei lähe, ei tuleks siis kümnend murruna, sest 8.27 kui kümnend murruna, seal tuleb siis perioodiline murd ja vastus tuleks anda ikka harilikku murruna, nii et tihti õpilase kipuvad küsima, et kuhu ma pean oma arvutil vajutama. No ma siis vastan, et vajuta igale poole. Et õpilastel on ju seal no cirka 10 erinevat arvuti tüüpi ja igaühel on mingisugused pisikesed erisused, nii et kui ma tema viimasest pingist mulle hüüab seal niimoodi, et kuhu ma nüüd vajutan, siis ma ütlengi, et vajuta igale poole, et ma ei saa teda niimoodi aidata. Kui ta tuleb minu juurde, näitab kalkulaatorit vahetunne ajal, siis me saame muidugi jälile, et kuhu peab vajutama. Nii, nüüd võrratuse lahendamine, see tasub meelde tuletada, näete, et kui on topelt lahendeks ole, et siis on see põrkamine siin. Et selle võibolla siin 10. klassis õpilased õppisid, aga nad on vahepeal selle ära unustanud. Nii et noh, näete, selline näide on ka siia toodud. Ja nüüd on siis trigonomeetri kohta näited. Siin on näete tehtud graafik 0 pi, eks ole, kuni 2 piini. On arvutatud välja siis teatav arv punkte ja lahendage võrrand siis joonise abil. Näete, lahendage võrrand ja joonise abil võrratus. Ja võt selle võrrandiga nüüd, eks ole. Et kas seda võrrandit võib lahendada joonise abil? Põhimõtteliselt miks mitte? Kui on ju olemas trigonomeetrise võrrandi lahendamiseks ju graafiline meetod ja praegu sel juhul see väga hästi töötab. Nii et tegelikult võib küll. Aga noh, mõni õpetaja tahab hirmsasti siis, et ikkagi lahendaks nagu valemi abil, aga tegelikult seda ei pea muidugi tegema. Nii, ja ma ise lahendasin, siin tegin ka selle näite niimoodi. Ja näete, panin siis kirja. Nüüd on pindala arvutamine. Integraaliga oli see mõeldud, aga no kuna siia tekis täisnurkide trapet, siis sai seda tegelikult ju loomulikult näete teha niimoodi, et integraali siin me ei kasuta. Ja loomulikult saime selle pindala kätte, 21 pindala ühikut on siis selle trapetsi pindala. Siin pidi selle punkti koordinaadid ikkagi välja arvutama. Et kui on mingisugune pindala arvutamise ülesanne, siis tuleb seda sellele läheneda loominguliselt ja see tähendab siis seda, et kui on öeldud, et leidke pindala, siis leiab pindala ja kui see kujund on selline ilus kujund, kus me saame tuntud valemeid kasutada, no milleks siis integraali? Integraali saab ka muidugi leida. Aga seda ei olnud ka ülesandes ju ette öeldud, eks ole, kuidas leida. Nii, siin on nüüd näete pinnatüki pindala siis integraaliga, see on eksam ülesanne jälle, kuidas siis üks pinnatükk jaotatakse kaheks osaks, leitakse mõlema osa pindala ja need pindalad siis liidetakse kokku. Nii et siin on siis koos selgitustega. Kõige naljakam oli siin just eelmisel aastal minu jaoks see, et kui ma palusin õpilasel lahendada riigieksam ülesandeid, siis mõni ülesanne sattus ju tegelikult ka selline, mis oli siin eespool ära lahendatud ja ei osanud üles leida. Ei osanud vaadata ja siis ma muidugi pärast ütlesin, kuulge sõbrad, et ei ole ju vaadanud neid näidislahendusi, et kui oleks neid vaadanud, siis oleks te ju kindlasti üles leidnud. Aga see selleks. No siis nad võtsid muidugi õppust, hakkasid otsima, aga noh, ega nad kõiki lahendusi siit ikka ei leia. Sündmuse tõenäosus. Nüüd tõenäosuse puhul üldiselt eeldatakse seda, et kui me neid kombinatsioone arvutame kalkulaatori abil, seda me ju loomulikult teeme, siis see arvutamise valem pannaks ikkagi kirja, et kuidas kombinatsioone leitakse või siis kuidas leitakse permutatsioone. Nii. Ja noh, näete, siin on veel üks ülesanne. Tõenäosuse ülesannete puhul mina alati soovitan, tehke väike joonis õpilastele. Pange siia 10 sinist, 14 punast, kokku näha 24 kruusi ja meil on väga hea visuaalne pilt olemas, eks ole. Aga seda jällegi ei pea tegema. Nii, siit tuleb veel üks tõenäosus ülesanne, mille juures ma ei peatu.
arvujadad, eksponentsiaalne kasvamine ja kahanemine. Ja mina kasutan liitprotsendilise kasvamise seadust sellisel kujul. Lõppväärtus on algväärtus korda 1 miinus, no praegusel juhul, kuna on kahanemine, p sajandik kasvamisel. Osades õpikutes on suur a ja väike a ja see võib tekitada selle segaduse, et mis see suur a ja väike a on. Ja hulga lihtsam on panna siis näete niimoodi, lõppväärtus on algväärtus. Nii ma kirjutasin ka oma 11. klassi õpikus kunagi. Ja noh, õpilased uurivad ära siin selle asja ja saavad siis teada, nii et ma siin nende näidis lahenduste juures. Siin on jada ülesanne ka koos selgitustega ilusti ära lahendatud, nii et selle juures ma siin ei taha nagu teie aega raisata. Nii, see oli hästi, hästi lihtne ülesanne, see oli kera diameetri otspunktid olid antud, küsiti keskpunkti ja küsiti nurka. Ja kui õpilased tuli meelde taalese teoreem, eks ole, et siis loomulikult tal ei tekinud seal probleemi, et sai kohe teada, et nurk on 90 kraadi, et seal ei olnud ka küsimust. Ja püramiidid. Nüüd need korrapärane neljanurkne püramiid. No siin, see peaks olema nüüd kitsa matemaatika ülesanne, et siin ei ole nagu, aga joonised peavad olema piisavalt suured, et saaks ära märkida korralikult nurgad, täisnurgad ja need edasi. Sest kui nad teevad mingisuguse sellise kahe vihiku ruudu suuruse joonise, siis pole sellest loomulikult abi ja ega nad seda ülesannet ka ära ei lahenda. Selle vihiku sisekaanel, siin on nüüd laia matemaatika ülesanne, näete ühe kolmnurkse prisma kohta. Ja siin on siis oma tähistused, näete, tähistused on juurde märgitud, andmed on kirja pandud ja mida ma siis leian. Ja ma nüüd libistan küll siit nüüd üle juba niimoodi, et nüüd peaks see lugusi meil ära lõppema. No siin on veel üks kolmnurga lahendamise ülesanne, siin ma selle juures ei peatu, et... Nii, tasandiliste kujundite kohta näete. Siin on nüüd näide toodud selle kohta, kui antud andmetega tekib kaks kolmnurka. Nii, rööpküliku kohta ülesanne, rööpküliku, nii ja nüüd. Vaat siin nüüd tulevad siis riigieksam ülesanded selles vihikus kuni aastani siis, nii et ma libisen siit hästi, hästi kiiresti üle. Et need riigieksami nii kitsa kui laia eksami ülesanded. Nii et siin ma ei peatu ja polegi nagu vaja, eks ole, kõik ülesanded on olemas, kõik vastused on ka antud. Vastused on antud täpselt sellisel kujul, nagu on need siis omal ajal siis REC või siis hiljem Innove seda teinud, et seal osade vastuste puhul võib olla natukene täpsuse küsimus, et kas näete, siin tulevad siis vastused. Kõikid ülesanded vastused on siin selles vihikus kenasti olemas. Ja nüüd, ja vaat nüüd tuleb siis hakkab selline asi pihta. Aga ma näitan ainult teile paari teemat, sest mul ei ole mõtet rohkem näidata. Küsimused ja ülesanded riigieksamiks valmistumisele siin on nüüd kõigepealt kirja pandud, et mida kitsa kursuse läbinud õpilane, mida ta peab oskama ja mida laia kursuse läbinud õpilane peab oskama. Ja siin tulevad nüüd harjutusülesanded. Ja nüüd harjutusülesanded näete. Siin on öeldud ka, enne ülesannete lahendamist uurige näiteid lehekülg 7 ja 8. Neid ülesandeid lahendavad õpilased siia vihikusse. Nii, sellesse samasse vihikusse. Nii. Ja näete, siin on siis erinevad piirkondade tähised, sest tegelikult lapsed peavad teadma mõlemad. Nii ümarsulgudega tähistamist kui ka kandiliste sulgudega tähistamist, sest eksami ülesannetes võib olla nii või naa. Nii et mõlemad tähistused peavad olema siis teada. Näete, märkige piirkonnad arvteljele, leidke ühisosa ja siis tulevad hakkavad tulema avaldised. Noh, lihtsustage avaldis. Arvutage täpsed väärtused. Mida ma nüüd panen küll õpetajatele südamele on see, et mul on aegalt olnud selliseid õppiabi õpilasi siis noh, erinevatest koolidest ja siis kui ma vaatan, et missuguseid ülesandeid nagu on eksameelseks harjutamiseks antud, siis ma tahaks nagu appi karjuda, et kellele need ülesanded on. Et need on meenutavad seda kusagil
1903. aastal välja antud ülesannete kogu, kus siis oli üks avaldis, oli täpselt nii pikk kui on lehekülje laius. Ja mida pidi siis lahendama praktiliselt, see võib-olla seal, ma ei tea, kolmveerand tundi. Ja lootus õige vastus kätte saada on suhteliselt väikesest, noh, avaldise puhul see õpilane ikka kipub mõne vea seal tegema. Et harjutusülesanded riigieksamiks ei pea olema väga keerulised. Nad peavad olema nüanssidega. Igal ülesandel peab olema oma mingi peensus, mis osutab mingisugusele erilisele nõksule, aga mitte see, noh, see ülesanne loomulikult ei ole mingi keerukas, eks ole, see on lihtsalt lihtne. Noh, näitab ära murruline asendaja negatiivne, täisarvuline asendaja positiivne, kümnend murd, eks ole, näete, siin, noh, siin on jälle negatiivne murd, eks ole. Noh, ruutjural 18, okei, teeb ära. Noh, seda tüüpi ülesanne, eks ole, võib-olla on natuke õpetlik, aga kindlasti ei ole see riigieksami tüüpi ülesanne, sellepärast, et kui selle nõksu peale ei tule, siis võib siia otsa see õpilane ka ära surra. Leida avaldine täpne väärtus ja sajandike nümardatud lähisväärtus. Ja nende asjadega peab küll tegelema, et kümmega antud täpsusega 0,01 või antud seal siis see kümneliste täpsusega või sajandike täpsusega, et õpilane ikkagi sellest saab aru, et mis vahe neil on. Nii. Ja siin tulevad nüüd sellised avaldised ja noh, näete, peab lihtsalt panema kirja, missugus A väärtuse korral ei saa arvutada avaldise väärtust. Eks ole? Ja millal on avaldise väärtus võrdne nulliga? See nulliga võrdumine on alati üks väga, väga selline keeruline teema lapse jaoks. No, nimetada muidugi 12. lõpetajat lapseks on natukene liialdus, aga siiski. Ja siis sellised tüüpilised, näete, juurtega teisendused, noh, näete, astmetega, see meenutab ju riigieksam ülesannet. Siin, noh, mõned sellised vastikumad värgid ka, eks ole, aga neid loomulikult, kuigi ta on musta värviga, ei tähenda see seda, et ei peaks andma neid lahendada siis kitsa matemaatika järgi õppijatele. Ja siis natukene sellised mõned sellised kobedamad, aga mitte väga hullud. Ja muidugi, et leidke avaldise täpne väärtus, kui X on. No siin peaks õpilane ikkagi siis ära taipama, et äkki selle X ja Y-ga võtaks enne midagi ette. Mitte ei jõuga, ei topiks neid siia ja siis ütled, et õpetaja on loll, eks ole, andis mulle sellise ülesande. Noh, siis peab ikka ise peeglisse õpilane vaatama ja leiab lolli üles. Nii, ja siis näete, vaat sellised seda tüüpi ülesanded. Murdude, no loomulikult see ruut kolmikme tegurdamised ja sellised algebra ülesanded, mis võiksid olla siis näiteks, noh, seal eksami töös ka. Mõni on natukene võib-olla siis liiga keeruline isegi, ma ütleks, et noh, Või mine tea, eks ole. Et see sõltub maitsest. Loomulikult kõiki ülesandeid ei pea ära lahendama. See pole võimalik. Sellepärast, et ega siis me ei saa ühe teema otsa takerduda, et te teete ikka mingisuguse valiku, eks ole. Vaatate, noh, millise klassiga teil on tegemist, eks ole. Et loomulikult ei viska ette kõikidele õpilastele seda 33. ülesandet näiteks. Et ta peab ikka siis olema võimeline ka seda tegema ja kui tema seal pretendeerib riigieksamil 13. punktile, noh, siis jätame tema sellest katsumusest eemale, eks ole, ja lasta teeb midagi siis lihtsamalt, aga kui mängib seal 95. või 100. punktile, no siis peaks nagu sellise asjaga nagu hakkama saama. Ja võt, siin tulevad nüüd vastused. Nii et vastused on antud praktiliselt kõikidele ülesannetele. Ja ma olen ikka palunud, et kui te leiate trükki vead, andke mulle teada. Paar õpetajat on seda teinud. Nii et siis minu poolsed tänud. Ja nüüd näete, tulevad võrrandid ja võrratused. Või võrrandid ja võrrandsüsteemid. Täpselt samamoodi. Pandud kirja. Näete, mida peab oskama? Ja mis siin siis veel näete? Ja siin on nüüd niimoodi, et enne ülesandet lahendamist vaadake üle näidis ülesanded. No ja loomulikult, kus on samasused, lahendada võrrand. Ja näete, need võrrandid tulevad siit väga erilised. Ja
Just nimelt toppisin, just nimelt vaat neid ruutvõrrandeid, väga erilisi ruutvõrrandeid. Sest ruutvõrrandi lahendamine, nii nagu kunagi Ele Kiisel rääkis, et riigieksami ülesannete lahendamisel siis õpilane tegi niimoodi, et lahendas sellise võrrandi umbes nii nagu see kolm muu ruut on üheksa, tõi selle üheksa siit üle ja lahendas siis üldise ruutvõrrandi lahendi valemiga, et noh, selline asi on muidugi kohutav ja ma küsin, et mis siis sellest sai, et kas see võeti ka siis punkte maha, sest see on ju debiilne lahendus, aga ei, et noh, lahendid on ju õiged, eks ole. Nii et võib siis lahendada ka seda ülesannet ikka väga sellise kirve meetodil, aga noh, ega see soliidne muidugi ei ole. Ja sellepärast ma paningi selliseid hästi lihtsaid harjutusi, et õpilane suudaks osa ülesandeid ikka ka peast ära lahendada ja ta teaks ka, et millal võrrandil siis reaalarvulised lahendid puuduvad. Nii et selliseid, ütleme niimoodi, lihtsaid harjutusülesandeid on ka. No ja muidugi no, mõned sellised kiusamised ka. Lahendite absoluutväärtuste summa ja lahendite summa absoluutväärtus. Uskuge või mitte, aga nende asjadega eksitakse ja loomulikult koostage taandatud ruutvõrrand, mille lahendid on 3 ja 4. No ja siis selline. Ja. Nii. No ja siis sellega saab päris palju nalja. Et õpilased ei seosta ruut kolmliikme tegurdamist ja ruutvõrrandi koostamist oma vahel. Nii, ja siit tulevad siis juba murdvõrrandid, näete, erinevat liiki murdvõrrandid, eks ole. Noh, ja küsimus ka, et millal on murdude vahe näiteks selline ja on mõned võib-olla natukene sellised keerulisemad ülesanded ka. Noh, näiteks see võrrand siin ja võib-olla siis see B võrrand ja nii et mõned sellised, aga mitte väga palju, eks ole, nii et ma sellega pole siin üle pingutanud ja juurtega, millal on siis näete korrutis võrdne nulliga, siin loomulikult tuleb teha lahendi kontroll, sest siin tekib kohe see määramispiirkonna lugu. Ja näete, ja niimoodi tulevad siit absoluutväärtus sisaldavad võrrandid, eks ole, siit tulevad võrrandisüsteemid, kahe tundmatuga, kolme tundmatuga, ja niimoodi see lugu läheb ja siit tulevad vastused. Nii et kõikide nende teemade kohta on siis siin ülesandid. Ma näitaks seda vihiku päris lõppu, et ma ei taha teid nüüd kuidagi kiusata siin sellega, et ma nüüd kõik teemad siin niimoodi läbi lappaks. Aga päris lõpus on siis siin selline asi, mille pealkirjaks ma panin. Kohe me seda näeme. Siin on veel ruumigeomeetri ülesande vastused. Ülesandid iseseisaks lahendamiseks. No, see on nagu selline õrn pilge nüüd, et nagu need eelmised ei oleks olnud. Ja? Ja siin on nüüd võetud siis ülesandeid, et mis on natukene sarnased, aga ma olen siiski muutnud. TalTechi suviste sisseastumiskatsete ülesannete sellised kloonid, et noh, paljud lapsed ju teevad neid TalTechi katseid, kuna nad saavad riigeks on vähem kui 60 punkti. Mul oli üks näide, on selline, et üks noor tütarlaps tegi, õppis kitsa matemaatika järgi, sai üle 70 punkti ja siis ta, see oli korona esimene aasta ja ta avastas, et ta Tartusse ei lähe õppima, et ta jääb Tallinna, aga ta siis läheb ta hoopis TalTechi. Aga TalTechis nõuti siis ju, nõutakse ju laia eksamit, eks ole, noh, idee poolest peab seal tegema koha peal. Ja me siis kolm nädalat iga päev õppisime, kas 4 või 5 tundi ja selle kitsa matemaatika järgi õppinud tüdruku ma viisin siis sellisesse konditsiooni, et ta sai TalTechi sisse, ta sai 66 punkti, nii et 6 punkti rohkem kui vaja. Nii et on võimalik vahete vahel ka kitsa matemaatika pealt hüppata üle laiale. Nüüd näete tasandi võrrandi koostamine, edasi kas tasandid lõikuvad, nurk sirgete vahel, no see on tegelikult ju nurk vektorite vahel, avaldis lihtsustamine, no need on muidugi nüüd sellised natukene keerulisemad ülesanded, eks ole, et siin
nii lahendage võrratus. No ja liitke kõik täisarvused lahendid lahendite arvuga. No kui need arvud leitakse kõik õigesti, siis tuleb ka vastus õige. Võrratuse süsteem kolme võrratusega, mis ei tohiks olla konti murdev. Nii. Sõna ei ületa on alati väga keeruline, sina see kaks sõna on ei ületa. Kui on ületab, siis paneb märgi on suurem kui. Kui on ei ületa, siis ei tea, mis märki panna. Et sellised asju alati peab vaatama. Nii, näete, siin on nüüd pandud vahemik kirja niimoodi, näete, mitte ümarate sulgudega, vaid kandiliste sulgudega. Et sellistele asjadele ka siis tähelepanu nagu pöörata. Nii. Ja siin on näete siis veel, on sirged antud, tekib kolmnurk, leidke kolmnurga tipud, arvutage ümbermõõt, ette antud täpsusega vähima sisenurga koosinus, siinuse täpne väärtus ja arvutage kolmnurga pindala. Et see täpne väärtus, see kipub mõnikord käest ära libisema, et antakse ligikaudne vastus. Ja no, siin näete, siin on nüüd see parapool kolme punkti. Abil. Vaat see, mida ma ütlesin, et mida 12. Klassi kordamise juures peab kindlasti tegema. Puutuja võrrandi koostamine. Nii. Ja kontrollida arvutamise teel, et kas selline sirge on parapooli puutuja. Nii et kolme punktiga parapool ja kolme punktiga ringjoon on sellised, ja näete, täpselt siia nad on pandud järjest kohe. Et need asjad peavad olema selged. Loomulikult siis ka nüüd integraali juures, et kui me leiame algfunktsiooni, ehk me leiame siit määramata integraali, kirjutame konstanti lõppu, et kuidas siis teha kindlaks see, et me saame kätte sellise, näete, sellise, mis on algfunktsiooni, mis läbib punkt, seda punkti. Nii, ja siin on siis mõned ülesanded veel ja kogu see lugu lõpeb siis, näete, kui see on 20 ülesanne, 26 ülesanne on praegu juba olnud. Ja? Ega rohkem siis tule ka. Või mine hullud ja vaatame. 26 oli. Nii. Ja nüüd tulevad vastused. Ja? Nii et see oli nüüd selline jutt siis selle vihiku kohta. Ja nüüd kui me teame, et meil on need nõrgemad kohad seal jäänud kas 10. Klassis või 11. Klassis, siis ma soovitaks võtta, no see on võibolla nüüd reklaamina, siin kõlab küll, et võtta see vihik kasutusele, sest vaadake, ega siis ju teil ei ole ju no, õpilastel võimalik kasutada 10. Klassi õpikut ja 11. Klassi õpikut, et sellisel juhul te peaks koostama siis ise mingisuguse teatav hulga töölehti ja need õpilastele laiali jagama. Aga mina olen tähele pannud seda, et nende töölehtede kurb saatus on tavaliselt selline, et need kipuvad õpilasele ära kaduma, kuigi võivad olla seal õpimapid ja ma ei tea, mis ime asjad. Ja mina seda õpimapindust ei ole kunagi osalt öeldes harrastanud, sellepärast, et kui ajaloos on õpimap ja bioloogias on õpimap ja siis on, ma ei tea, kus veel, et noh, siis need asjad ei mahu enam selle õpilase koolikotti ära lihtsalt, et püüame kuidagi nagu ratsionaalsemalt veidi hakkama saada. Aga sellega, head kolleegid, ma jutuga nüüd lõpetan, et raske nüüd öelda mul, kas minu jutust oli üldse mingit abi või oli see jutt niimoodi, et jutt jutuks, aga ei olnud nagu abi midagi või vastupidi, et oli võibolla et leidsite siis toetust mõne koha pealt, et teete samamoodi nagu mina ja noh, et eks te peate siis ise otsustama, aga igal juhul, kui see lugu kõik on nüüd meil läbi, siis kellel on aega ja tahtmis, siis võiks mulle kirjutada, et või siis Jaanus Soole, et kuidas ta siis selle asjaga rahule jäi. Põhimõtte loomulikult on selline, et saate aru, et laivis, eks siis ikkagi, kui ma olen klassituas, eks ole, siis oleks see kursus näinud natukene elavam välja ja oleks nalja ka saanud.
aga nüüd siin sellise ekraani taga tehes on see asi natukene tuim muidugi. Aga siiski ma väga loodan, et abi noh, kas või natukenegi oli. Ja ma soovin teile kena päeva jätku ja nii nagu öeldakse, et annab issand päevi, kohtume veel. Nägemiseni.